Асхыс аалзар кірчеткен орында хакас алыбының омазы полған на кізінің хайиин тартча. Чол парчатхан алай ӧнетін Асхыссар килген аалҷының полған на ла хайдағ пурунғы, пай тархыннығ чирзер килгенін сизінче полар. Пу ипти иділ парған орында тоғын парчалар Асхыстағы культура учреждениелері, ӧӧн библиотеканың паза культура туразының тоғынҷылары. Оларның пӧгіні — пурсах отты чох идері. Анаң мында газон оды одыртылар. Чайаачы тоғыстаң айғасхан кізілер отчылар тоғыста даа кӧңнін кӧдірҷең танығлар тапчалар. Полған на кізінің ибізінде ӱгерек арығ поларға кирек. А пу Асхыс чирі пістің андох тӧреен чир, тӧреен турыбыс чіли, ӱгерек иде кӱстенчебіс, аарлабызарға ӱгерек чахайахтар одыртылып саларға. Килген чонға чӱректеріне истіг ползын. Памятник хыринда матап сорынчалар, ниме, хайғай-хайғай чирдең анаң карточкалар кӧрчезің интернетте. Мының хыринда сорынған полчалар. Анаң ары ибібісті надо иптеп ит саларға, ӱгерек ит саларға. Олаңай даа кізілер постары пеер киліп, чахайахтар одырт парыбысхан осхас. Прайзы пос чирі турыстыра, сіліг кӧрінзін тіп сағынчалар. Асхыс аалның ортазында паза пір тынағ орнын тимнир тоғыстар парча. Пастап мында парк полған, ағастар иргілен парған, пӱдіріглер хаҷанох сайыл парғаннар. Амды тӧртінҷі чылы пу орны хатабох чонға тынанарға килістіре ит парчалар. Асхыс аймағының пазы Абрек Чылтығмашев удаа мында хайди тоғыстар парчатханын кӧрерге кил парча. Прай ниме аның устаанаң иділче. Пу сценада ойыннар турғызары кӧріл парған. Кӧрігҷілерге 300-це чағын орын полар. Пӱӱл пу тоғыстар тимге сых парарға киректер. Иреленчебіс, сіренчебіс, но ағырин тоғыс парча, постары кӧрчезер, но ниме, постары идӧк уже. И тоғыныбыс. Мин сағынчам, прай парк пістің уже, чтобы чон килген, мында тынанған, кӧр полғаннар, пірее 4-5 чыл кирек. Пу арка алтында ідӧк аймах чыылығлар, конференциялар иртірерге чарир. Турча полза, анаң хости одыртылған ағастар аны прай ӱстӱне читіре чабызарға киректер. Анда даа мында сӧреен истіг пол парар. Асхыссар килген аалҷыларға Абрек Чылтығмашев пу паркты хайди даа кӧзіт пирче. Олар киліп кӧріп алчалар, анаң, значит, парыпчалар мынаң. И, ну, мин сағынчам, что, ну, ниме, мынаң алып алчалар, я, и ибде идӧк идерлер. Меге ӱгреністіг. Оларға ӱгреністіг. И ол аалларда, хайдаң олар килгеннер, идӧк итселер, я, олар тоже ӱгренерлер. Пістің же республика ікі центр, я. Пір пастағы столица, адалча Ағбан, а ікінҷі пір столица тадар чонның, Асхыс. Аның ӱчӱн килзер, мында кӧр ползыннар, хайди піс чуртапчабыс. Мағаа чуртапчабыс мында. Пӱӱнгі кӱнде мында прай наа ағастар одыртыл парды. Ідӧк олғаннарның ойнаҷаң орны, спорт площадказы хайди даа пу чылда иділ парарға киректер. Кӧрчезер, хайдағ сіліг чоллар пу паркта салыл парғаннар. Ахча табылза, оларны анаң андар узарадарлар. Асхыстағы паркты прай спонсорлар кӱзінең наҷылапчалар нооза.